Kardom don marley nili puthar bang thal nang litum ko chinghon mate kilang bom channel Karbi 2.0 along lapen video tamina litum la thumbnail mate title long thek pon long pota hailo ason thak sila so video long kanili than pichini pon po lapen nalitum non kilang bom Karbi 2.0 achina long sa ki milang pul nalitum subscribe igra la adung het bell arjan di daga ber por ikta la lo bolte monili kapre video la plus tanali to mobile nali da prang aphan lapen pinya video bang kenali tum ini da chini po la si ningang hang tum nali tum ni friday tame lapen kilong long le bang kela ke ikupai lam lo la si ini mithang Karbi akai teman pachinang pusini le la sa video wan pilo la video jang silang mission pula nali tum like comment lapen share ikta lapen video ba nali tum kicheng pen kijo danang lang donon la lo pula nali tum chini po la si pada defen video le start pon lo nang nali tum la introduce lang pen video le cheng pon filo nang nali tum afrangsi kidam nang imang nali tum mobile lang Chrome browser tadi lapen Google browser tadi lasi nali tum ke type dam nang imang ke nili aprang video long kan than iglo lason la da ke tok di job18assam.com pu type dam igon type dam nali tum da thek lang polason interface mata picture hai hui bang po ora pu nali tum direct lang fit melo lapen non nali tum la screen ko thek pon long po ta hai lo nili dag desktop size bang nili berdam let po na chohong ikchana sabso lapen dag details ke to hui nili ingsi ni bang nang than pon la pen ang ton bang nang litum mobile me thang pen dam igra lale por he dam igon da ke tok lo BSF constable requirement 2022 pulo border security force pen the pen has been invited application from interested and eligible candidates for the requirement of the 2788 anapusto la constable la pen tradesman vacancy la pen in the border security force BSF la here the candidates may apply online pen se apply nang po hormu bang la pen dak BSF constable requirement 2022 highlight la bang highlight banali to nak pure thek pon long po name of post bang ke nali tum lang damik dano dak constable tradesman pula the pen total number of post bang 2788 ando the pen organized by like border security force pula the pen job category bang nali tum the central government job lo la pen job type bang nali tum dak thek ponong po defense lo la pen job location bang ke all India basi tok da la pen application mode bang nali tum lagi online se apply dunang po dak la online po tok kadalo ya la dak bang ho la pen sorry la application start bang kenali tum mantu pen lo pulate dak 15/01/2022 pen start pon lo la pen last date bang kenali tum la sochik lo 18 ando asi apply ning hang tum apply dunon kilong long le bang ke la ke mo apil lam lol apply du nahi mate jog du nahi lapen the official website banane tum thek pon long polo so official website banane tum so website pen nang le tum visit dam tame da to ho rectt.bsf.gov.in punim pen lapen ako nili dak details na bilang tu pon ali tum han aber dak nom BSF constable requirement
2022 vacancy details bangke nalitum name dak pen ateng no name of post mane constable treatment la pen name number of post bangke 2788 ana post ki ong yada ya la pen dak pay scale bangke 21,700 to 69,100 and other allowances and admissible hai hui nan tum pore damo la pen gender wise we can see bangke the male la pen female bangke male bangke ka anla 2651 under ya la pen female bang arlo sotum bangke arlo sotum we can see bang kom hek la 137 under la se try don tame la pen category wise we can see bangke nang litum dak thek ponang po trade name bang city mate clover la bang kenali tum dak male female pen pangrom pet pen 88 do la pen female bang 3 do la pen Taylor bang nang tum 47 under male female pen la pen female that bang hini wedo 2 wet la pen dak next bang kenang litum dak thek ponong po cook har an kitun dun la bang ke bang ko ana nai male female pang rupen pen 897 under la pen female that pul dak 47 under la na post ki ong la pen CTWC bang kan la post di 510 male female la pen only female will 27 la pen dak do la WM bang kenang litum dak male female pen 238 under la pen female that pulte 18 under la pen next bang barber mate achukang tip so latum bang post bang dak 123 under male female pang rumpet pen la pen female that pulte 7 do la pen next bang ke dak sweeper mate hem ka safal hai hui bang ke kana 617 under post la to male female pang rompet pana la pen female that pule nang litum 33 do la pen carpenter mane nang litum la furniture pipine lasun palong table chair lai hui ka slam la tum bang ke 13 do dak on male female la pen female bang 0 la pen painter mane painting color hai hui ki kivit la bang dak 3 do ye post do male female la pen female bang 0 la pen electrician la pulo nata 4 ando la pen la pu bang ke 0 lo female man nat bang ke la pen roadster man bang ke nali tum dak thek polang pukan lo 01 do la pen la pu female side bang ke 0 lo la si rason dak si dak waiter bang ta do waiter post bang 6 do la pen female side bang 0 la pen city la male bang ke nali tum dak 4 do post la pen la pu bang 0 lo asida grand total pang rompet pen nan ana post do 2651 bang ke male lo la pen 173 bang ke female lo la hai pang rompet pen se dak la an ki pleng dam lo la pen aber ni lina biklang tu panali tum phan age bang and the age limited bang candidates age must be between 18 to 23 years ani la pen age relation bang upper age relation for SC ST OBC category other category available are per government rules so the rules hai hui to la pen physical standard bang anali tum the physical standard bolte la ego category nang tum thek polang la si dak ST la and SC la pen adivasi la tum han bang ke nang tum male bang ke height bang ke nang tum 162.5 centimeter anai height bang ke la pen chest bang ke 76 la pen 81 anai ilitum la ST tum bang ke ST la pen SC la pen adivasi tum bang ke la
lapen candidates of hill area NE northeast pen bangke nang itu male bangke 165 centimeter ani lapen chest bangke 78 kalte 83 centimeter ani lapen all other candidates bangke nang itu dang male bangke theklong po dag 167.5 centimeter an height nahi lapen chest bangke 78 kalte 83 centimeter nahi lapen ST SC Adivasi la female to bangke 150 an chest nahi sorry height nahi lapen chest bangke nalitum dag non positok chest banang ne lapen candidates of hill area nord NE pen lata 155 an centimeter nahi height bangke lapen chest bangta dag non lo lapen all other candidates bang female bangta nalitum 157 maximum an itu nang lapen dag non lo lapen chest bangke dag tok ke nasi education ahin dam la pul de nalitum dag thek ponong po education ahin banga candidates shall pass matriculation of or it's the equality exam from recognized board mane maximum na leto matric ane pass nang po lapen dag professional trade qualification banga la professional banga na leto experience 2 years work experience respective trades nang po lapen 1 year certificate course la mane ITI lampen 1 year course and LASO certificate nang po lapen 2 years diploma nei nang litum nang ITI lapen application fee bang lang dam lo prote UR OBC lapen EWS latuman bang dax Parisian N lapen ST SC ST lapen women daman bang dak nang ne akijoy nasi payment mode bang nang litum online men payment nang po lapen lahayo nang litum dak koson se apply ne malayo dak tok thailo step by step nasi nang litum dak important webs link lahai hue link spend nang litum da melo la application form link dak pen click kore melo la pen advertisement details pe lang na melo dak pen click here pudi la pen official website nang litum dak pen lang dam pon melo nasi dim bangke lancer lo las nang litum la kai fly ning bangke online men se fly nang po harmu bangke la sining hang tum bangke jogdon tame la sadim bang farung jogdon pen inut bage long duni la pen aning hang tum du ota hai Karbi long ar lota na sila so video na litum kan mo share on la answer thana litum la pen upor bang ta da kom ulo la pen ipaidon sikimi la puine de koke long le data hai la pen kopai le dote long logi sunta taxi la kachin ni tum ta do uta hai po la pen so video ki lang le tum ta do uta hai la national tum chathan la pen share igo la pen asana video ki lang long bom ya phanang li tum la Karbi teach 2.0 channel banale tum tini ni pin kaching hon pen subscribe ikta la pen subscribe pen fit la so bell arjan tanale tum bear igra all long side thala lo kapre mole update bang tanale tum mobile lang le da prang ya fan la pen pinya video bang ke la ansala la samo next video long le chitong tanang asidom thak me Kardom.